John Sutkipana Thupha bung 19, chang 1. Chutah in Pilat in Jesu alan ajep tai, chang 2. Chuin sepai hon linglukhuh apheh un, akhuhpeh un, chule pon sandup asilpeh un. Chang 3. Chuin akoma ahung un, Chibai, Judate lengpa, atiuvin, adengpan tauvin ahi. Chang 4. Chuin Pilat agapot kit leuvin ajah uva, Veuvin, akhan gitlouna ima kamu lou nahetna dinguva, ama nahenguva kahin puidoh ahi, ati. Chang 5. Hiche chun Jesu linglukhuh khuh le pon sandup silpum chun ahung potdoh in, chuin Pilat in ajah uva, Veuvin, mihem hi, ati. Chang 6. Hiche chun thempu pipu ho le sottol le hon ama chu amu tah un, Thingpela khenbeh in, thingpela khenbeh in, tin asam tauve. Pilat in, Nangma hon kaijun lang thingpela khenbeh tauvin, ajeh chu keiman akhan gitlouna kamupoi, ati. Chang 7. Juda hon adonbut un, Keihon dan khat kanei ui, hiche dan dungjuiya chu thi ding dol ahi, ama Pathen chapa akihisah jeh chun, atiuve. Chang 8. Pilat in hiche aseiyu chu ajah phat chun akicha cheh jeng tan. Chang 9. Gamvaipo inpi sunga alut kit in Jesu jah a, Nangma hoiya kon nahim? ati. Ahivangin Jesun iman adonbut poi. Chang 10. Hijeh chun Pilat in ajah a, Neihou lou ding ham? Nangma lhadohna ding jong chule thingpela khetbehna ding jong thu kanei hi nahet lou ham? ati. 11. Jesun adonbut in, Chunga kona kipelou hile chun nangman kachunga thuneina himhim nanei lou ding ahi. Hijeh chun nakhutna eipedohpa chonsetna achungnunge, ati. 12. Hiche chun Pilat in ama chu lhadoh ding agotan ahi. Ahinla Juda hon asamun, Nangman mipa hi nalhadoh le Kaisar jol nahilou ahi. Ama lenga kisemchan chu Kaisar douna thusei ahi, atiuve. 13. Pilat in thu chucheng ajah phat chun Jesu chu ahin puidoh in, chuin song lhongnal atiu, Hebrew paova Gabbatha atiu thutanna muna chun atou tan ahi. 14. Hichu kalchuh dinga kigot ni, nidan gup dontah ahi. Chuin Juda ho jah a, Veuvin, nalengpau hi, ati. 15. Hijeh chun amaho a-aosot jengun, Sumangin, sumangin, thingpela khenbeh in, atiuvin ahile, Pilat in ajah uva, Nalengpau thingpela kakhetbeh ding ham? atile, thempu pipu hon adonbut un, Keihon Kaisar tailou leng kaneipouve, atiuvin ahi. 16. Chutah in aman ama chu thingpela khetbeh dingin akhut uva apedoh tai. Jesu thingpela akhetbeh u. 17. Hiche chun amahon akaijun, chuin athingpel akiput in lugu mun atiu, Hebrew paova Golgotha atiu mun chu jonin achedoh tan ahi. 18. Hikoma chun ama thingpela akhenbeh un, chule mi ni asih langto gela amatoh akhetbeh thauvin, Jesu chu alailhai. 19. Chuin Pilat in aminchan lekhan asunin, Nazareth Jesu, Judate lengpa, tia kisun thingpel le a chun atah in ahi. 20. Hijeh chun Jesu thingpela akikhetbehna mun chu khopi nai ahijeh chun, hiche minchan chu Juda ho tamtah in asimun ahi, chu Hebrew pao toh, Latin pao toh, chule Greek paova kisun ahi. 21. Hijeh chun Juda ho thempu pipu hon Pilat jah a, Nazareth Jesu, Judate lengpa, tin sun hih in, aman keima Judate lengpa kahi, ati tin sun bouvin, atiuve. 22. Pilat in adonbut in, Kisunna kisun jou ta, ati. 23. Chuin sepai hon Jesu chu thingpela akhetbeh jouvun, aponsil alauvin, hal li asouvin, sepai khat khat hal khat, hal khat achangui. asangkhol jong chu alauvin, asangkhol chu khuilou ahin, aloa pat atogeiya kikhong lhungkei ahi. 24. Hijeh chun khat le khat akihouvun, Pathen lekhabu thu, kaponsil akihomun, kasangkhol avangpha pha changhen, tin vang asan tauve ti chu guilhunna dingin, hiche hi botse pou hite, koipen changam vang kiveu hite, akitiuve. 25. Hiche jeh chun sepaihon hitichun hicheng chu abol tauve. Ahin Jesu thingpel koma chun anu toh, anu sopinu Mariam Cleopas inneipi toh, Mariam Magdalene ading jingun ahi. 26. Jesun anu le aman angailut aseijui chu akoma adin amu phat chun anu jah a, Numei, ven, nachapa chu, ati. 27. Chuin aseijui jah a ma chun, Ven, nanu chu, ati. Chuin hiche pettah apat chun seijui chun anu chu ama ina apuitai. Jesu thi. 28. Hiche jou chun Jesun thil ijakai akichai soh chu ahen, Pathen lekhabua thu chu guilhun soh theinan, kadang achah e, ati. 29. Chukoma chu bel khatna theitui thuh kitung ahin, chuin twichop phon theitui thuh dimset in hisop mol le a atah un, akam toh aga sutouvin ahi. 30. Chuin Jesun theitui thuh chu adonin, akichai tai, ati. Chuin akaikun, alhagao alhadoh tan ahi. Jesu nah tenga asut u. 31. Chuin kigin ni ahijeh chun, cholngah nia thilong ho chu thingpela aumden louna dingin, cholngah ni chu la niloupi ni ahin, Juda hon Pilat henga akenggu heboh ding le along galah mangna ding athumun ahi. 32. Hichun sepai ho chu ahungun, akikhetbehpi amasapa keng le khatpa keng chu ahebongui. 33. Ahin Jesu kom ahung geijun, athisa ana hitah chu amuvin, akeng ahebong tapouve. 34. Achuti vangin sepai ho lah a khat chun atengin anah agasunin ahile, chua chun thisan le twisih ahung longlha paijen jengin ahi. 35. Chule amu patah chun ahettohsah ahi. Chule ama thu hettohsah chu tahbeh ahi. Chule aman atahbeh asei ahi chu ahei. Nanghon jong natahsan theina dingu ahi. 36. Pathen lekhabua agu khatcha jong kihebong lou ding ahi, ati chu guilhunna dinga thil hicheng chu soh a ahitai. 37. Pathen lekhabu thu dangman asutpau chu avet dingu ahi, ati. Jesu avuiyu. 38. Chuin hicheng jou chun Arimathea Joseph Jesu seijui khat, amavang Juda ho gina guhthima hia hin, Jesu long chu podoh dingin Pilat henga agathumin ahile, Pilat in ana phale. Hijeh chun ama ahungin along chu apomang tai. 39. Chuin Nicodemus, atila jana Jesu henga hunga chun myrrh le aloes thao kihal sel 50 toh ahin choijin ahi. 40. Chutichun amahon Jesu long chu alauvin Juda ho kivui ngai bangin, lounam tuitah toh tupat pon nemin atom tauvin ahi. 41. Chule thingpela akhetbeh nau muna chu hon khat uma ahin, hona chu koima lupsahna khah louhel lhan thah khat uma ahi. 42. Hijeh chun Juda ho kigin ni ahijeh chun lhan chu akomcha ahi man chun chukoma chun Jesu chu alupsah tauvin ahi. Pathen in athu ngailou ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.